I tae atu ngā ihumanea o ngā whakamātautau NCEA i tērā tau ki te Whare Pāremata i te ata nei kia whakanuia ō rātou angitū i roto i aua whakamātautau. I reira te toa reo rangatira, arā a Maimoa Toa Tauā Wallace nō Te Wharekura o Taiātea, rāua ko te toa reo Māori a Te Ao Mārama Ngarotata nō Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga. Hei tā rāua, nā te kaha o te tautoko a ō rāua kura, ō rāua kaiako me ō rāua whānau i eke ai rāua ki te kōtihi o Panekire. He kupu pea, he kaupapa rānei e taea te whakamihi i aku kaiako nō te kura, koinei te kaupapa i tū rangatira ai, ā, nā rātou au i pēnei, nā reira, ko rangatira au i taku kura. Āe, kei konei ngā tūmomo marau a te reo rangatira me te reo Māori, heoi, he akiaki tēnei ki tōku iwi Māori kia whai i ērā marau kei waho i te ao Māori kia puta ki taiātea. Kei Te Whare Wānanga o Waikato a Toa Tauā Wallace ināianei e ako tonu ana i te reo Māori, kei Te Wānanga o Raukawa a Ngarotata, ko tōna hiahia kia tū ia hei kaiako.